Aphrangsi neli ahin pen kachiningri, nanglitum video langchotpo channel abang subscribe kedet ti lasi nanglitum channel abang ka-subscribe ji aphansi neli ahin pen chiningrilo. That kaha monit ta mihi pa-ong rari, daksi ingthok plak plak dele mihi blongsi amonit ta. PUBG, Free Fire along ta lason thot tholo tiko mihi ketet tet hejo langtha. Ko lale de lang tima, kem thap re tha. Metheng jum nang thengklak thema ko bang e. Lam lo kala. Lam alam lima, nang thengklak hai le niki. Hai ma, hai ma, hai ma, hai ma, hai ma, hai ma. Hai ma, hai ma mo ke. Nang thengklak si nang pachodi chori nang ta chinilo bu. Chok pule ko bang e, nang ta methang hian besi nang theng hai chelo nang ta bang phan besi se paphot dop ni dop ta helo nang ta chinilo bu. Kopi ha ko kipu, non ne phone ningje tha tha laso lo. Ko bang e, thever alam e batai hini ketho be ningje helo ko bang e, revise ra delo ko bang e. Nang kopisi kaningje ma ke ne arjulong ko chinilo bu. Arjulonglo pule den de bikam non de, pi ha non phone ningje tha pu nang lang ken te. Nangphan koson ma pu neke, nang proman. Laso alam chiningje chuthe ma dekhe ma pu chinilo bu. Kopi lama ko ningje dekhe de jike. Eme na hian si chunchot bang phan ke un-e pusi ne pupo. Kanang e, eme na, eme na pu ba mo nang ke. Ha, ako koson nang jitin kok ma nang ke. Non ke Karbi Anglong arat ke ning isivet lo, chinilo bu. La all Karbi Anglong he ko, la all Karbi Anglong arat ke non ke ning isi ne ning isivet lo, chinilo bu. Ning isi le dolote, kehaihe ason ave, kechunche ason ave, pu ke nang kachini melo mati ko. Ko chenam ra non ne phoi ta eviction lipo pute ko ho. Non anta chinidunde lang phe ko nang e. Chinidunde delo di ko, radio bitrik det mar he, ajat khobor ta arjulongle delo. Bang chethan pasai bai su alam si arjulong phri paphri aphra la cholo niki. Bai ko monit ke ko nang ta, lahelo mobile chenam nangji pulo mati ko. Eviction ke penap penlo bang ke pangcheng pu chinilo bu. Lason pulote mixture chodun rong nang bu ko. Bai ko monit kajok lu ke ko nang ta. Eviction along le kubusi mixture chana le chodun hai lang mati ko. Bang hem rit ki free liang ta, free rima. Patumi nang ta Diphu dun ma ko. Ko dunde neke, nang ente dun ma. Kedun bang e dun de ko seta pali dun longle delo, tovar e beng asi bang nang khang pring mati ko. Amat dun longle delo. Oh, pulote pali dun longle delo bo nang ta. Kapali bang e pali dun longle delo he seta aphi an bang e pali dun longle det vai phit seta hedi. Kapali dundet ateng hoi ning karong suke. Aphi an bang ke la ke la lo he seta kecheng ako eko. Rong asor atum ta do thevang delo ne pen chenglo ke an lama ke news ta update de ya ta update de pangsam ri mati ko. Anpar news ma thekdun long ke la gari khang lap lam del mati ko ke thekdun long ke. Anpar koson lo ma la ho pu matha ke matha ulu. Chunche lipo bon pusi matha rinti le rat me ke so laso ese ke bang ke. Seta aphi an bang koson bang ne birta kimi bang surok lo. Nangtum det delo, la netum kedun atum an dalo, alam bang ke hadak ta pali dun longle. Hem ta chevang vive ma hadak tovar e beng si dokok long mati ko, alam bang ke kecheng ko ke. Ai koson ma la ho, chunche detpo bon pusi kamatha rinti lo. Amat aphi an bang e chundetlo mati ko, o ko hang jo hang, hai lo hadak masi netum ke ho. Eko, laso ateng le rat thurpak thurpak asonte. Hemprek ta long-etpo bon kudi. Long-et ta arje dingpikpo he Hemprek ta. Ha ne men chihut pensi long-et di lahai Hemprek ke. La non ateng le thurpak thurpak asonte. Non ke kalidet mati ko ha phrang phrang ke chipu torong titi mati ko. Lasi non ne phoi ke kachingri ante kachingri chadilo pulo mati ko. Dhorom alam chipupe pin pen, party alam chipupe pin pen, pini pen ante Karbi ante Karbi lo. Nangle nereng sote neta nereng eso ateng lo pulo mati ko lasi. Ahok ke ma ko, netum hem nepu nang kethan than isi, nang men chi ke nang ke Delhi rongsopi Hemprek kehang dundun abang lo pusi nang kipu puchulang le ko ne ponsi. Lasi ne kipulo mati ko, la non ateng le chingri pote Hemprek ke ha iphu iphi adin ahut pensi long-etpo pulo mati ko lasi. Lasi non ephrang ke Hemprek kehang damlo pulote. Train aphi apha tame kachevek kachevek tame ha Delhi rongsopi dun nangpo ko la. Seta ko Hemprek longle ephrang la West Karbi Funny Channel aphan subscribe nanglangpo ko. Subscribe nanglang tima ko. Lasi Karbi Anglong arat atum la West Karbi Funny Channel aphan nang subscribe pidun tha. Choklo bon ke.